ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱩ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ ᱦᱚᱱᱚᱨ ᱛᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱮᱞ ᱛᱟᱱ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱛᱟᱱ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱩᱨᱩ ᱢᱟ ᱠᱷᱟᱸᱰᱚᱨ ᱠᱚᱣᱟᱭ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱮᱱᱛᱮ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱤᱠᱟᱭ ᱦᱟᱸᱰᱚᱨ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱛᱮ ᱱᱤᱢᱛᱮ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱟᱨᱚᱢ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱵᱩ ᱢᱮᱰᱟᱱ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱨᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱠᱚ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱜᱩᱨᱩ ᱥᱤᱫ ᱜᱩᱨᱩ ᱥᱤᱫᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱡᱟ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱛᱟᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱰᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ, ᱛᱚᱨᱚᱱ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱨᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ, ᱟᱭᱩᱢ ᱛᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ᱾ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱮᱱᱛᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱢᱟ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱟᱸᱰᱚᱨ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱛᱮ ᱱᱤᱢᱛᱮ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱟᱨᱚᱢ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱟᱵᱩ ᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱚ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱥᱩᱣᱟᱹᱞ ᱚᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱩ ᱟᱭᱟᱨ ᱢᱟ ᱵᱟᱯᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱪᱮ ᱟᱵᱩ ᱛᱟᱛᱟᱝ ᱵᱩᱲᱟᱹ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱤᱫᱮ ᱢᱩᱱᱩ ᱨᱮ ᱥᱤᱫ ᱜᱩᱨᱩ ᱥᱤᱫᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱩᱯᱟᱹᱱ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱷᱟᱱᱴᱟ ᱵᱟᱲᱤ ᱞᱩᱜᱩ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟᱭ ᱛᱮᱠᱚ ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱞᱮᱱ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱠᱩ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱦᱟᱸᱰᱚᱨ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱟ ᱵᱟᱯᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱞᱮ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮᱞᱮ ᱱᱤᱭᱚᱢ ᱱᱤᱛᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱞᱮ ᱚᱱᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱠᱩ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱮ ᱟᱜ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱠᱚ᱾ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱛᱮ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱱᱮᱱᱟ ᱫᱚ ᱮᱦᱚᱵ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱮᱭᱟ ᱫᱚ᱾ ᱱᱮᱭᱟ ᱫᱚ ᱮᱦᱚᱵ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱱᱮᱱᱟ ᱡᱚ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱮᱱᱟ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱠᱚ ᱮᱦᱚᱵ ᱨᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱮᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱠᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱮ ᱱᱮᱞᱮ ᱨᱤᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱫᱚ ᱱᱮᱱᱟ ᱫᱚᱞᱮ ᱟᱜ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱫᱟᱨᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱤᱠᱩ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱡᱩ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱫᱟᱨᱚᱢ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱜ ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱞᱟᱭ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱟᱠᱚ, ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱯᱟᱭ ᱛᱮᱠᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ, ᱜᱩᱴᱤ ᱫᱟᱜ ᱠᱚᱠᱚ ᱫᱟᱨᱚᱢ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱠᱩᱱᱤᱢᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱤᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱤᱫᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱛᱮᱱ ᱫᱚ ᱜᱩᱴᱤ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱟᱵᱩᱝ ᱫᱟᱨᱚᱢ ᱠᱚᱣᱟ, ᱪᱮᱞᱟᱣᱟᱱ ᱠᱚ, ᱡᱟ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱ ᱪᱮᱞᱟᱣᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱤᱢᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱛᱮ ᱠᱚ ᱟᱵᱩᱝ ᱫᱟᱨᱚᱢ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱚᱢᱮ ᱛᱮᱭᱟᱜ, ᱱᱩᱭ ᱛᱮᱭᱟᱜ, ᱫᱟᱜ ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱞᱟᱡ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱱᱤᱠᱩ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱦᱟᱛᱟᱭᱟᱠᱚ᱾ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱛᱮᱱ ᱨᱮ ᱮᱱᱠᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱫᱟᱨᱚᱢ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱮᱱᱠᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱟᱱᱚᱨ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱵᱩ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱯᱮ ᱨᱮ ᱱᱮᱞ ᱛᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱟᱞᱟ ᱥᱟᱠᱟ ᱵᱟᱞᱟ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱠᱚ ᱪᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱥᱤᱠᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱱᱮᱞᱮ ᱯᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱟᱞᱮ ᱪᱟᱱᱟ ᱯᱟ ᱨᱮ ᱡᱟ ᱦᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱞᱮᱫᱟ ᱜᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱩᱨᱩᱢᱮ ᱯᱮ ᱱᱮᱞᱮ ᱯᱮ᱾ ᱢᱟ ᱟᱞᱮ ᱦᱟᱛᱚ ᱵᱟᱭᱱᱟ ᱢᱟᱦᱟᱵᱤᱨᱮ ᱰᱚᱢᱵᱩᱨᱩ ᱥᱟᱭ, ᱟᱞᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱰᱚᱢᱵᱩᱨᱩᱫᱚᱨ ᱥᱚᱭ ᱜᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱡᱟ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱱᱮᱞ ᱛᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱮ ᱩᱲᱩᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱯᱮ, ᱚᱸᱰᱚ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱯᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱛᱟᱱ ᱫᱚ, ᱚᱸᱰᱚ ᱟᱭᱟᱨ ᱯᱟᱨ ᱟᱵᱩ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱚᱞᱤ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱚᱞ ᱟᱯᱮ ᱨᱮᱫᱚ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱯᱮ ᱟᱭᱩᱢᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱤᱠᱟᱹᱭ ᱯᱮ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ 8480117329᱾ ᱚᱸᱰᱚᱢ ᱥᱮᱞᱤᱧ ᱠᱟᱡᱤ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱛᱟᱱᱟ 8480117329᱾ ᱚᱸᱰᱚᱢ ᱥᱤᱧ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱮ ᱯᱮ ᱯᱷᱳᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱹᱭᱩᱵ 6ᱴᱟ ᱛᱮ ᱧᱤᱫᱟᱹ 9ᱴᱟ ᱡᱚᱝ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱷᱳᱱᱮ ᱥᱟᱵᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱮ ᱯᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱛᱮ ᱯᱩᱱ ᱯᱮ᱾ Abu disum pereja menaq ten ko Ho jati, Ho somaj re, Santal jati, ne leka Dasai do, ne leka Dasai kene teko huju ente guru era kin ne leka kin darom koa, ondo ne leka ko abung darom koa. Santara don duli, ganch mali, 12 disum, 12 14 duar ko honor keno, ne leka ko abung koa. Ne leka ko abung koa, ne leka ko darom koa. Ondo guru ma ko, guru baba ko, ne leka chila hon ko ko darom koa, sabin disum, sabin atu re Dasai tan ho ko, Dasai do enka kamkil lekan jinso do ka tana. Ne do bonga buru koa jinso tana. Chela hon ko neleka ko darom koa, neleka ko darom koa, neleka chela ko, guru ko, neleka ko darom koa. Nenkate pujuar edi tukum ol me. Honkate, honkate, hon. Kansa guti re da'a me imaña gurukin, sunuma sindurim bodolaña gurukin, sidi butare sadom chim tola kana gurukin, gunure gunure. Tulsi butere sadom chim tola kana. Dasai tan re seno tan do neleka andor koa, huju tan do neleka ge darom koa, ne nimiyang ako darom lagid, ako handor ko lagid nimiyang kuyon ko sabi bere seta ayum, mane 4-5 din ju ko dasaiya neleka ge da'a mandi nuitia jometia giti bebosta sunum sabon sabi niku ready teya ko. Neleka ge ma ape kulle tana mente nen disum redo koa nondo kuyon mena bue, ondo abu do bonga buru ite marang ko do hoba tana kuyon ge. Neleka ge ko seba bue, neleka ge seba ke boite da'a tetang lai renge owa sanam uri merom sim sukuri hon chue pute era ko ge seba kada, era ko ge disum tule kede. Era ko taete abu neleka akoa kata sube re paduke da'a idike te abu disum disum bo honor daye. Ma bapa teko goeyan adeyan re, ma bapa teko kiar do kako haiye. Chi bantre bongaen buruen do kako haiye. Ma chino bapam kiar do, ma mener do ma haiye, bapa mener do bapa haiye. Ina mente disum redo mena, koa do e koma, era do e maranga. Enleka isette guruma tar ako juar kente ko senoa, guruma aña hon ko mente ayo rans te abung darom koa, ayo neleka duk tia, tingun tia, jome tia, nui tia, sabin lekan bonga buru koa, nodi kadal, gur gotom, toa taben, Hon ko agui tene ko ayo enka ge nen hon ko jetena ko, loloena ko, duli re, janum re, choga re, honor kena ko mente ayo enka ge kata ko ti ko abung ko tana, ako lagi jome teya, nui teya, sabi ready rikete, rikete. Enka ge Dhorom Guru, Sid Guru, Side Guru, Kamru Guru, Joto Guru, Sing Guru, Doya Guru, ondo niku Tulsi Guru, Sidi Guru ko mena kowa. Sabin ko erata re, sabin lekan niku nel kope, disum neltan ko, Dasai le seno tana, ondo ne tako doyapa re olakana nelepe ja musing ja bajar disum kore jata kore ko Dasai tan kore pe nel kore do Mahadevi Durge olakan re do niku do Mahabire re non ko mente sabin no gepe atkar de yelia. Mahadevi Durge mente ne olakana, ondo nutum nelepe, ondo olakana, Dasai tan do Dasai do jai tai kidu kale Dasai tana le dom. Ayaro side munu re ja Sid Guru, Side Guru, Kamru Guru, Joto Guru ko taikina, ma bapa teko seba le sara le ko, ale entu gele seba ko tan sara ko tana. Ayar do jan dhormo kataikina, Jisu ondo Kristidan Jandi ondo Gojo Baini Bana Thakur ko china kataikina. Ayar do nen Kamru Guru kin ge seba le sara le te ho ko mana sating chapating taikin lagi te nelka bonga buru ko ayar do soto ko taikin. Na barsin do jai je taiyo bonga buru ko enka soto bangkue, chi bantre ho ko soto bangku te bonga buru ko soto bangku. Ondo bonga buru ko ale Dhorom Guru, Sid Guru, Side Guru ko le seba Nen da re ale sopot lete Dasai le sen lena. Sabin jete ki chilaun ko le taikina, nen da re sopot lete le sen lena, nimiyang bonga buru ko mena kowa, Dhorom Guru ko, Sid Guru, Side Guru ko, ne Sid dare ko mena, ne Tulsi dare ko mena, Sid Guru, Side Guru, Kamru Guru, Joto Guru mente disum re ho ko soka ondo, muni ondo, rusi ondo, babaji ondo, boistom ondo, sadhu ondo, baba ko taikin ko kajil le. Niku ko pe nel ked ko, ondo doyapa re ja olakana ale ja musing ko le Dasai tana pe nel re do Mahadevi Durge olakan ko do inku do Mahabire Domburu sairin ko mente atkare pe. Ale ja musing ja tara abu dubuken tiguken re nen YouTube channel re nel tan ho ko kaji pe nutume pe je Dasai do sama kam khel do kaga mente. Dasai re ale seno tana le, enka ko bidau le tana, enka ge ale seno tan re ko andor le tana, ako seno tan re guru ma ge maranga mente le manating te ita ale guru ma kata subu re juar kente le seno tana, enka ge ne juar kente le huju tana. Ona ni ko abung ko guru era ko guru ma ko sabung ko. Ila bar ini se utar bar. Saman ondo ini. Katara juar keda dia. Nene leka Dasai redo mido mido onda koko taine chi juda koko taine, comedian koko taine, niku hoba tana bonga rini, bonga bokto ko niku. Jamusing jata re, Dasai guru ko tar do nene leka konda ko taine, ando Dasai kol tan do nene leka ko taine. Niku baru ku nel ko pe nene leka ko abungen tana. Nene leka Dasai do enkan mamli jinse do ka tana. Dasai tana ko mende do sama Dasai sul kaji kere do Dasai do ka tana. Dasai do chimin marang kaji, chimin marang. Disum disum ko honor tana, da tetang lai rengei te ako, lai rengei lagi do kako honor tana, bonga buru ko lagi ko honor tana. Era do ko maranga, koa do huringa. Disum re mena bonga buru sabin sibatan saratan ko. Era tar abu asirbad idike te bu seno. Nene leka Dasai ho ko do nene leka disum disum bari goa ka atu atu disum disum ko koile te ma Devi Durge ko sebai te. Nene lepe. Nene leka guru ter ades idike te kin selna, guru te guru ma tar ga ades kin idi ruwe tana nene lepe. Abu nel tan ko. Dasai do enkan jinsu tana je ma bapa te ko ayar nen ma Devi Durge asen lei tege disum ko tulled galang led malaled tege re ranu. Ondo ayar do doctor kana, medical katai kina, ayar do nen buru ria chiruchari lekana re ranu jom kete ge ho ko bugin lena. Na do marang marang medical re jeke ho ko kako bugin ota. Nene lekan seba deba ho ko ade tana na do Dasai jeke Dasai ho ko kako urum tana kako nela me tana na do bonga buru ko niko ada kat ko lagid te abu disum re bonga buru ko abu tere soto kako rike tan lagid te roga bemar asu duku sabi oba otan. Nelko pe abu nene leka. Nele pe ne, disum re nene lekana bade tana. Abung kini, abung kini. ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ᱾ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱸ ᱛᱚ᱾ ᱟᱨ ᱥᱤᱛᱮ ᱠᱤᱛᱮ ᱜᱟᱞᱟᱝᱟ ᱜᱩᱨᱩᱭᱚ ᱯᱟᱠᱟ ᱯᱤᱸᱰᱮ ᱨᱮ᱾ ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱟᱡᱮ᱾